Este horrendo deslave se suscitó en la comunidad de Santa Lucía y hay un carro atrapado aquí. Pobre carro. Hizo ver. Esto se suscitó a la... ¡Moto, moto! Carro, carro. Pobre carro. Este lamentable hecho sucedió aquí. Al 911 llámele para que venga la grúa. 911, 911. Santa Lucía, Santa Lucía. Queda ahí, queda. Santa Lucía, dígale. Santa Lucía, dígale, Santa Lucía. Santa Lucía de Chuquipollo. Se hizo vergas, pobre carro. Pobre carro. Se hizo vergas el carro. Se hizo mierda del carro. Se hizo vergas del carro. Ya no vale ese carro. Pobre carro. Qué pena. Mierda. Si es que no he escuchado. Si es comunicado.
grave, mijo, que me pase ya. Pero no escuchó lo que comunicó el parlante. Por favor. Es que ponga prohibido de paz. Aquí vemos un carro que está yendo con la fuerza de la naturaleza. Santa Lucía de Chuquipoyo. Santa Lucía de Chuquipoyo. Un deslave y se lleva mi carro, hijo. Sí. Sí, oiga, se llevan ahorita mi carro, se me va cargando el deslave, hijo. Ahorita está recién terminando el deslave, oiga, chuta, mi carro está acá abajo en una planada. No sé cómo. Cuidado, bien. Por allá, síguelo. Ojalá que ya no siga lloviendo por arriba, por el cerro. Por favor, ven. Pensé que alguien tiene algo, por favor, para que me ayude para ver si puedo salvar algo del carro. Por favor. ¿Ah? Pero hagan algo. Sí, ya. sí, sí. ¿Dónde estás, hija? Ve, mija, sabes que ya no hagas nada, mija. Vete acá con el Danilo para que me lleves el carro, ya se llevó el deslave, mija. Ya, tranquila, pero tranquila. Ya no llores. Vente, ven, hija. ¿Ya estás viniendo?